Ia afai o lea ua toso le mataupu a Sam, ia na ua tele lou mafatia ua feagai. Faafefea la pe a toso foi le mataupu a Laauli? O a foi nisi mafatiaga o le a feagai ma oe? Ia o le a Ua e sauni e talia? Io, o tu foi mataileina na amata mai le 21 na talia nei. E pei ona ou talanoa atu, o au ia, ua leva ona tapena au e le Atua i aso faapenei. E leaga e le na o au, o lou aiga, o lau fanau, tagata nei, e aafia. Ua laki loa tamaiti atamamai, tele ma tau au, tele mafaufau, latou te iloa le mea sao ma le mea sese. Ae ala faapea o tiga i latou feagai pe a talanoa mai isi tagata ma le vaai mai isi tagata ia latou. A latou ia e le o, a le mea lena e le o loma matou aiga. Mea uma ia, a lea feagai tagata, o lea faipule tagata ua leva ona le tatau ona toe faipule. O le faipule molia nei, ia ua vaai atu uma i ai. Ua talofa lou tilotilo. Ua matua tele lava le pelaule. Ua matua paee lava si toeaina. Ioe, e faapena le luga o le mea. E alu ai le tino o le tagata. Ioe, la e silasila le Atua. Aua le soona tau fua le suafa o le Atua, vaai atu ua paee. A matou, moe lelei i le po ala e fiafia. Ioe, pau lava le mea e faanoanoa ai le loto, o tou togafiti ia e fai. A tau mea ia e fai nei i le mea nei, o lau vaavaai o togafiti. Togafiti i mea nei e tau tuatua. E mea nei e faaleaga ai molimau ma aafia ai le faamasinoga ua tau faatino. Faamolemole Leaga. E pei o lea na amata mai lava le lau ua lava faaiu foi lenei paeaiga ua fai lava le mea lea a fai le tagi a le isi faasaga e pei o le va lea ia Tuilaepa, Siuatapu fua le suafa, ia aemaise foi o Laauli ia ma lau Afioga. Mata e i ai se taimi e ono foia ai tulaga ia i le va lea ina ia aua ai ne i, lea foi na silasila mai le atunuu, tagi le isi i le isi, ave le faasaga le tagi a le isi, ia ma ave i luga o le faamasinoga. O le a se auala e foia ai le... Faafetai. Manatua foi na latou solia loa le Harmony Agreement foi lele. Na amata mai ai i ina le e le toe faia o nei mea, ona o lea matou te iloa. A o le mea lona lua, e manaia ua manaia lau fesili. O lea matou te fia faatali lava tagi e ave ia maua. E leai ni tagi. Na o le sau faaleo mai luga o le ave le tagi e leai se mea. Na o maua la e matagi i o. Faasaga i ai. I ana tala ia e lafo ma ana mea sese ia e fai. Maua. Ae leai se tagi a mai ia maua lana na folafola ana tagi. A lea matou te fia faatali. Ua leai ni moliaga, e leai ni ma mea sese o fai. Na o ia la e fai. Ae le mafai ona matou tuufauina. Le mafai ona matou tuufauina leaga o ia lea lea e faia tala sese ia ma ana media ia i fafo, o lea e faia uma mea nei, ma faasese ai le atunuu atoa. Talofa e i le atunuu. Ua matua faaseseina e nei tagata ona lalafi le Atua, le suafa o le Atua. Talofa e. Talofa ia te outou le mea e oo ia te outou. Ioe. I le popole i ai, ou te le soona faia so o se faamatalaga, o lea ou te iloa, ou te iloa le iuga o tagata nei e faia nei mea, ma latou faamatalaga ia, ma latou lalafi i tua i le finagalo o le Atua i nei mea. Talofa e. E le alolofa ia latou, toe le alolofa i latou fanau. Talofa ia te outou. I le va lea o faafaipule a i le Palemene po o sui filifilia o le atunuu, lea ua i ai le tagi a alii malu o leoleo e faasaga ia ia Laauli. O lea foi e loma le tauaofiaga a le Palemene i le vaiaso fou. E i ai se fuafuaga foi lea e ave se tusi foi lea i amio taualoa mo sui mamalu o le Palemene i le Speaker e faatatau i le mataupu lea. Faafetai mai Sili o le a outou faafofoga i le Aso Lua. O le a tatou outou faafofoga i le Aso Lua i se tulaga faapena pe a taunuu atu i ai. E leai se, aua o lea e loma le talanoaga ma le Taitai o lenei Vaega, ae pei lava o le taimi lea o le mataupu. Ae o lea ua tatou vaai atu, o lea ua guilty ia, faamalolo leoleo lea ma isi leoleo e toalua i faatonuga a laua. Ia, e le gata i lea, o mea ia e nonofo tuai leoleo, aua o le mea lea na fai ai lau tala talu ai, ua tatau ona talu molia. Leaga lea na tatou vaavaai uma atu lava i le faamatalaga lea faapea ua lafo mai tupe, konetupe ia nai leoleo. A o le mea lea ma te molia ai nei, o le fai mai o le fai soo o le faamatalaga lea, sa fai lava i totonu o le Palemene, ma te le moliaina leaga e i ai le privilege i totonu o le Palemene. Ae te sau loa i fafo o le Palemene ae toe lafo tupe faapea, ua leva la ona faatali se i lafo i fafo. Lea la ua lafo loa i fafo, molia loa. Ua le toe i ai se puipuiga na i totonu o le Palemene. Lea la toe lafo i le tuu toto ma lima, tagi ma le tau i totonu o le Palemene. O lo moli atu, lea la ua i ai moli atu. Lea la ua i ai lea, e tagi i le Ofisa o Leoleo. Ma e, o ke talitonu, ona o ngāioi i ai leoleo, a o tau le mo tau na charge. Leaga e le ni mea tau o e suesue. O lea ka ma ua tilotilo uma le, o lea ka o le agakia palau oso mai luga na poʻiga o leoleo. Moli. Oso mai luga kalo ve kia. O lea ua lea ua faapuipui le Palemia foi lele o Fiti, a ona leaga o taumafai foi le faalavelave i Tulafono. A lea ou te vaai atu i sapota a le FAST le FAST la i fafo, e manao e sau loa le Palemia e fai se fofo o mea ia, e pe manao foi lele e sau le Palemia e aumai uma i tua le aualii e cancel le faamasinoga. E masalo o se tulaga faapea lea e manao ai le sapota foi a le FAST, e au ona lavelavea ai ma le Palemia, e au ona falepuipui ai le Palemia pe a fai sana tulaga faapea. A, e a sou finagalo i lea tulaga? O le mea e tautia o lenei mea, o le mea lea e tautia o le tulaga lea. O o le mea lea e i ai le FAST. Pau lava le mea latou ia mai e moli ma faaleaga matou. Ae a tu loa le mea sa, ua le toe FAST. Ma o le mea lea ua fai nei, pei o le mea lea ua fai mai nei le Minisita o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo ma le Palemia, ona pei o lea ua foliga ua au ia maua. Leai, o la e mulimulitai le Tulafono. O lona uiga, o lea ua manao e soli e le Minisita ma le Komesina o Leoleo le Tulafono. E le o tali le fai atu. O matou nei le HRPP, i lalo o le taitaiga Tuilaepa e oo mai le aso. A faapea o au lea e solia le Tulafono nei, e pule se au pule. Pule se au e ma mo ke fai foi atu le Atua. Ai se foi se faipule le HRPP e soli se Tulafono. E le se HRPP. Na ka wale ai paki. Mo ke le ka fika ka pena. O le mea na tau na ia i. Mai na ko faafofoga uma le saunoaga a le Palemia i le amataga, ma mea no le pese lea mai le amataga, rule of law, le Tulafono. Tulafono. Na la e mulimuli lava le Palemia i le Tulafono ma le Minisita o Leoleo. A lea la pei feita tagata, o le mea tonu lava. Manatua foi lea na saunoa Tuilaepa. Laku Laauli a ia, tuu faamasinoga lea a Laauli Peseta. Le a na fai Tuilaepa? Leai. Faaauau. Ana taofi la e le Palemia e Tuilaepa i le taimi lena, o sa lea lava le mea lea maua nei Panorama. Ia, ituaiga mea tonu lava. A le koko vaai mai a, sa o loko sikoiga. Ioe, sa o loko mai ko sese ma pelo le ko fai. Le la ko vaai, ko mea na fafau. Mea fafau. Le ko vaai, le ko manga e kolo le mea. O le ko manga o ko fafau isi mea. Pepelo mo isi mea pepelo. O le manaia o le mataupu a Panorama, o mana fai suesuega, molia le faamasinoga, faamaonia le faamasinoga, falepuipui loa. A, o le suesuega la na fai i le taimi o le nofoaiga lea i ai nei a Rabuka. Afai la o le tele o tuuaiga nei e fai ia Laauli ma le vaega lea, foi lea lea le isi itu lea lea e tele ai nei le vevesi, ae le o fai i ai se suesuega. A, tai pei o le suesuega lea na fai ia Panorama. Afai e kilo atu i le lumanai ma se finagalo o le atunuu aemaise le Atua, ae tou tutu mai, toe tu mai le HRPP, tou te faia se suesuega i mataupu lea e vevesi ai nei le atunuu, ae fai ni moliaga, pei o Panorama. O le mea e tatau ona fai, e le tuua se mea, e tatau ona fai. A lea ua ave foi le avanoa ia latou, lea fai la forensic audit. Latou mea na lea fai. Lea fai la forensic audit. Lea la ua fiu e fai, lea matou faatali. O le mea e tatau ona fai. E le tuua mea nei. Ma matou te le faatali foi se matou mai totonu. Matou te amata atu i le taimi lenei na ave ia fai, fai mea nei. A uma nei la le palota ua toe filifilia matou, e la ua latou iloa le iuga. Ae le mafai ona taofia mea nei. E le mafai leaga o faigamalo lelei, faigamalo, e le o pule foi. Lea, mautu, good governance. A, mea ia, mea ia e tau lea e mulimuli ai le HRPP e oo mai i le aso. Faigamalo lelei ma le manino. La ua i totonu. Lea ua fia tausaga. Lea o le a alu fa tausaga o sue lava se mea sese na fai e Tuilaepa ma matou. Fea o fai ai? A o le latou, ok, lea ua faasao fanua. Ua faasao tupe mai fafo na aveeseina ma fanua na aveeseina. Faasao pei o tupe gaoi ma ganu. Faasao uma. Leai se mea. E le i faapea e le i omai fai, na omai fai. Lea, a le mea foi lena pei ona e fesili ai. Lea na e fai. Ia, pei nisi o fesili ua talitonu foi ua vela le fala ua foi le feau ia Samoa, aemaise tala ua tala ua paopapa i le faafofogaaga a le tatou atunuu, malu ave i fale. Ia, ae Tatau foi ona maua le tatalo atu ai mo le agaga malamalama, e le faigofie mea nei. Ua leva ona fetosoaina lou nei tagata ma lou aiga i lenei tuuaiga mamafa mai lava i le 2021 seia oo mai i le aso. A ua le tatalo ma le tuualalo, omai e fai le faamasinoga. Tou te pepese i le amiotonu, ae tou fefefe e fai le amiotonu. E ou te faatalitali atu lava, tatalo i le Atua e fesoasoani e maua se finagalo o le Faamasino e faataunuu le mataupu lenei i se aso o lata mai. Tatou o e saili le amiotonu e pei ona outou pepese ai nei. Ia, ma le faaaloalo lava, faafetai tele lava mo le avanoa.